Si te levantas hoy muy triste, pero gozas de salud, alégrate, porque puedes sentir, reír, amar, soñar, andar, comer, hacer lo que tú decidas. Todo depende de tu actitud. Sé fuerte, no importa por lo que estés pasando ahora, ninguna pena es para siempre. Llora si tienes que llorar, pero después, seca las lágrimas y sigue adelante. No te detengas. Si tienes que llorar hoy, llora, porque algún día te reirás de los problemas que tienes ahora. Pero, luego, levántate, sonríele a la vida y sigue tu camino. Es tiempo de ir hacia adelante y ser feliz. Sonríe, hazle saber a todos que hoy eres más fuerte que ayer. No permitas que una sola nube, por oscura que sea, por grande que resulte, oculte tu cielo. Busca el sol, porque sigue ahí, detrás de esta nube. Sonríe, porque es la llave que encaja en la cerradura de todos los corazones. Nunca te quejes. No te quejes de tu casa, algunos no tienen donde dormir. No te quejes de tus hijos, algunos nunca podrán ser padres. No te quejes de tu trabajo, algunos batallan por tener uno. No maldigas tu vida, algunos tienen enfermedades incurables. La vida es un regalo de Dios, no la malgastes, agradece y sé feliz. Jamás olvides que tu vida es más grande que tus miedos. Que tus fuerzas son mayores que tus dudas. Que aunque tu mente esté confundida, tu corazón siempre sabrá la respuesta. Con el tiempo, lo que hoy es difícil, mañana será un tesoro. Esfuérzate por lo que realmente tiene sentido para ti, y ten la virtud de saber esperar. Porque todo lo que tiene que ser, será. Vive el presente. No somos tan importantes como nos creemos. Algún día no estaremos aquí y el mundo seguirá girando. La vida es bella con su ir y venir, con sus sabores y sinsabores. Aprende a vivir y disfrutar cada detalle. Aprende de los errores, pero no vivas pensando en ellos, pues siempre suelen ser un recuerdo amargo que te impide seguir adelante. Las heridas fuertes nunca se borran de tu corazón, pero siempre hay alguien realmente dispuesto a sanarlas. No te esfuerces demasiado, las mejores cosas de la vida suceden cuando menos te las esperas. No las busques, ellas te buscan. Lo mejor está por venir. Traté siempre que todo fuese perfecto, y comprendí que realmente todo es tan imperfecto como debe ser. Hago solo lo que debo, de la mejor forma que puedo, y los demás que hagan lo que quieran. Vi tantos perros correr sin sentido, que aprendí a ser tortuga y apreciar el recorrido. Aprendí que en esta vida nada es seguro, solo la muerte. Por eso disfruto el momento y lo que tengo. Aprendí que nadie me pertenece, y aprendí que estarán conmigo el tiempo que quieran y deban estar. Y quien realmente está interesado en mí, me lo hará saber a cada momento. Que la verdadera amistad, sí, existe, pero no es fácil encontrarla. Aprendí que quien te ama, te lo demostrará siempre, sin necesidad de que se lo pidas. Que ser fiel no es una obligación, sino un verdadero placer cuando el amor es el dueño de ti. Eso es vivir. Y también aprendí esto. De tanto perder, aprendí a ganar.
De tanto llorar, se me dibujó la sonrisa que tengo. Conozco tanto el piso, que solo miro el cielo. Toqué tantas veces fondo, que cada vez que bajo, ya sé que mañana subiré. Me asombro tanto como es el ser humano, que aprendí a ser yo mismo. Tuve que sentir la soledad para aprender a estar conmigo mismo, y saber que soy buena compañía. Hay días en los que se me desordena la vida, en los que se me derrumba la sonrisa, en los que el corazón se me complica más de lo normal. Tengo días en los que no me hacen bien las visitas, en los que me vuelvo un poco pesimista y todo me da igual. Pero he aprendido a soportarme, a tenerme la suficiente paciencia, a llevarme bien conmigo para enfrentar mi realidad. ¿Cómo pretendes volar si no te alejas de los que te arrancan las plumas? Cuando todos te digan no es posible, es hora de apretarte el cinturón, tomar aire y levantar el vuelo. Cuando se quiere, no hay nada imposible. Lo que hoy parece un huracán en tu vida, mañana comprenderás que solo era el viento abriéndote un nuevo camino. La vida es muy corta para deprimirte, preocuparte o guardar rencor. Perdona. Ama con todas las fuerzas. Haz lo que te gusta y sonríe, mientras puedas. A veces, la vida te pone a prueba para ver si eres lo suficientemente fuerte para seguir adelante. Nadie es lo suficientemente importante como para amargar tu vida. ¿Crees que eres pobre? Si crees que eres pobre, ponle un precio a tus manos. ¿Ahora comprendes lo afortunado que eres? A veces tienes que pasar por lo peor, para poder llegar a lo mejor. Si un día tienes ganas de llorar, por favor, llámame. No prometo hacerte reír, pero puedo llorar contigo. Si un día quieres huir, llámame. No detendré tu huida, pero puedo ir contigo. Si un día no quieres escuchar a nadie, llámame. Prometo estar ahí contigo, prometo permanecer quieto. Pero si un día llamas y no encuentras respuesta, ven a verme, tal vez ese día te necesito. Ámate a ti mismo, es el amor más grande y sincero. Lo necesitas para amar a los demás, sin hacerte daño, sin dejar de ser feliz. Ámate a ti mismo primero. No necesitas que te quieran, necesitas quererte. No necesitas que te valoren, necesitas valorarte. No necesitas que te perdonen, necesitas perdonarte. No necesitas ser aceptado, necesitas aceptarte. No necesitas comprensión, necesitas comprenderte. No necesitas que te conozcan, necesitas conocerte. No necesitas a nadie que te haga feliz, necesitas saber que ya tienes todo para ser feliz. La gracia y la magia está en saber valorar todo cuanto hay en tu vida, en saber quién eres. Si te desilusionó a alguien que amabas, piensa que perdió más que tú. Si te engañó la persona en quien confiabas, piensa que solo tú saliste ganando. Piensa que cuando alguien sale de tu vida, es porque Dios tiene planeado enviarte algo mejor. Si vas a llorar por alguien, hazlo hoy hasta no poder más, pero mañana sonríe. No importa quién te hizo daño o quién te falló, solo importa quién te hizo reír de nuevo. No te detengas. Siempre ten presente que la piel se arruga.
El pelo se vuelve blanco. Los días se convierten en años. Pero lo importante no cambia. Tu fuerza y tu convicción no tienen edad. Tu espíritu es el plumero de cualquier tela de araña. Detrás de cada línea de llegada, hay una de partida. Detrás de cada logro, hay otro desafío. Mientras estés vivo, siéntete vivo. Si extrañas lo que hacías, vuelve a hacerlo. No vivas de fotos amarillas. Sigue, aunque todos esperen que abandones. No dejes que se oxide el hierro que hay en ti. Haz que en vez de lástima, te tengan respeto. Cuando por los años no puedas correr, trota. Cuando no puedas trotar, camina. Cuando no puedas caminar, use el bastón. Pero nunca te detengas. No seas infeliz por las cosas que la vida te quita, sé agradecido porque un día te las entregó. Que te tome más tiempo que a otros, no quiere decir que tú no vayas a lograrlo. A veces la tormenta llega, pero no para ahogarnos, sino para limpiarnos el camino y hacernos florecer. Di lo que sientes, porque si no, esos silencios te harán ruido toda la vida. Valora a esa persona que te incluye en sus oraciones. Esa sí te ama de verdad. Cuando vences tus miedos, entonces destruyes tus límites. Tenlo presente. El brillo de cada día no depende del sol, sino de tu actitud y de la sonrisa que sale de tu corazón. Sé como la oruga, que cuando pensó que había llegado el final, entonces se convirtió en mariposa. Así que, persiste. Puedes cambiar el mundo con tu ejemplo, no con tu opinión. El primer paso no te llevará a donde quieres ir, pero sí, te sacará de donde estás. El miedo pasa, pero lo que dejas de vivir por miedo, no vuelve. Un deseo no cambia nada, una simple decisión puede cambiarlo todo. Decídete a ser feliz. Cualquier lugar es el paraíso. Todo depende de ti. Eres lo que haces, no lo que dices que vas a hacer. El que puede cambiar sus pensamientos, puede cambiar su destino. Quizás, en algún momento, tendrás que llorar de rabia o de impotencia. Si es así, llora, llora con ganas, pero cuando termines, bébete tus lágrimas y entonces ríete, ríete de eso que te ha herido, porque tú, eres más fuerte. Escoge entre ser una víctima de la vida, o un aventurero en busca de su tesoro. Puede ser un héroe el que triunfa, o el que sucumbe, pero, jamás, el que abandona el combate. Hoy, es momento de dejar lo malo atrás. Momento de abrir el corazón, de sanar tu alma. De buscar lo que te traiga calma. Es momento de no pasar la página, sino de cambiar de libro y cuaderno. Para empezar a leer y escribir algo nuevo. Es momento de amarte más. De ser feliz a pesar de tus cicatrices. Es momento de bailar con la vida. De emprender diferentes rumbos. De mover barreras. De descubrir otros mundos. De saltar todos los muros. Es momento de abrir los ojos. De exhalar el pasado. De respirar el presente. Y de inhalar en futuro. Hoy es momento de expulsar los ayeres, para poder comenzar un mejor mañana. Que nada sea más fuerte que tus ganas de vivir, más grande que tu esperanza,
y más poderosa que tu fe. Cree más en ti, porque tú eres quien mejor puede comprenderte, ayudarte y hacerte feliz. Si crees en ti, aunque los problemas no se irán, descubrirás un universo de oportunidades que otros no pueden ver. No te quedes esperando que tu barco llegue a ti, nada hacia él. Los pesimistas solo ven un final sin esperanza. Los optimistas vemos una esperanza sin final. Súmate al segundo grupo si quieres ganar. ¿Te sientes solo? Mira alrededor y encontrarás a mucha gente esperando por tu sonrisa, para acercarse más a ti. ¿Quieres ser alguien especial? Solo sé tú mismo. Recuerda. A veces y solo a veces. Retirarse no es rendirse, ni estar en contra es agredir. Cambiar no es hipocresía, y derrumbar no es destruir. Estar a solas no es apartarse. Quedarse quieto no es por pereza, ni cobardía es sobrevivir. Sumergirse no es ahogarse, ni retrocedes para huir. No se desciende trastabillando, ni el cielo ganas por bien sufrir. Y las condenas no son eternas, ni por perdones vas a morir. A veces y solo a veces. Hace falta lograr soltarse. Izar las velas, abandonarse. Dejar que fluya, que el viento cambie. Cerrar los ojos y enmudecer. Un día, me dijo un sabio, que para ser fuerte, no es necesario levantar mucho peso. Con levantar el tuyo cada vez que te caigas, es suficiente. Siempre hay una esperanza que florece en el corazón, cuando se apagan las luces de la realidad y se encienden la de los sueños. Aprende a quererte y a respetarte, porque tendrás que vivir contigo toda la vida. Jamás permitas que alguien te menosprecie o te humille. Si te valoras a ti mismo, el mundo a tu alrededor también lo hará. Si alguien te dice, no eres lo que esperaba, tú solo respóndele. No, no soy lo que esperabas, porque soy más de lo que buscabas. El destino decide quién entra en tu vida, pero solo tú decides quién se queda. Invierte todo lo que puedas en ti. Ten presente que tu proyecto más importante eres tú. Aprende a quererte y nadie podrá hacerte daño jamás. No mires atrás y preguntes, ¿por qué? Mira adelante y pregúntate, ¿y por qué no? Tu vida irá hacia adelante cuando te apartes de las personas que te llevan hacia atrás. ¿No puedes con todo a la vez? Hazlo por partes, pero no te detengas, no te rindas, no te dejes vencer. Lucha por ti mismo, por lo que eres, por quién eres. Serás feliz, dijo la vida, pero primero te haré fuerte. ¿Sabes, amigo, lo que hice un día? Un día tuve que alejarme para sanar, porque eso hacemos los valientes, sanar. Sanar para no repetir los mismos errores. Sanar para no matar mundos ajenos y no ensuciar otros corazones. Sanar para no herir o para no dar amor a medias. Sanar para no ser conformista. Sanar para darme cuenta de que las flores crecen en los jardines y no en el desierto. Sanar para no autodestruirme y para limpiar mis adentros. Y aunque mi garganta cargaba miles de nudos y creía casi imposible dejar viejas costumbres, quise sanar, porque eso hacemos los valientes. Perdonar.
soltar, amar y sanar. Me falta mucho. El universo sabe que todavía me falta. Pero día a día, voy quitando de mi piel aquello que me hizo sufrir. Lo estoy haciendo, lo hago. Sigo sanando por la persona más importante de mi vida, sigo sanando por mí. Sácalo, deja que se vayan. Sin importar si son familia, amigos, hijos, exparejas, compañeros, quien sea. Deja que se vayan. Corta lazos, libérate y recupera tu espacio interior. Solo así podrás sanar, aprender y avanzar. Sácalo, verás que te sientes mejor. Si caes, no te preocupes, es temporal. Solo cae quien está de pie. Los que nunca han caído, es porque probablemente se han arrastrado toda su vida. Las locuras de hoy, puede que sean los mejores recuerdos de mañana. Al final todo va a salir bien. Y si no ha salido bien, es que todavía no es el final. Antes de enamorarte de otra persona, enamórate de ti. A veces lo que parece un final en la vida, realmente es un nuevo comienzo. Llorar no es más que lavar los ojos, para ver con más claridad la realidad. Nadie encuentra su camino sin haberse perdido antes varias veces. No guardes algo para una ocasión especial. Estar con vida y salud ya es una ocasión especial. Recuerda, la vida no te da lo que quieres, sino lo que necesitas para evolucionar. La vida te lastima, te hiere, te atormenta, hasta que dejas tus caprichos y berrinches y agradeces respirar. La vida te oculta los tesoros, hasta que emprendes el viaje, hasta que sales a buscarlos. La vida te niega a Dios, hasta que lo ves en todos y en todo. La vida te acorta, te poda, te quita, te rompe, te desilusiona, te agrieta, hasta que solo en ti queda amor. Mi hermoso y bello amigo, no temas al tiempo, nadie es eterno. No temas a las heridas, te hacen más fuerte. No temas al llanto, te limpia el alma. No les temas a los retos, te hacen más ágil. No temas equivocarte, te hace más sabio. No le temas a la soledad, Dios está siempre contigo. Eleva tu amor propio y nadie podrá quebrantar tu corazón. Acostumbra a verte con el mismo amor que miras a las personas que más amas. Siempre hay alguien que te ama tal como eres. Piénsalo, a veces no vale la pena cambiar. Eres lo que eres, cambia solo para mejorarte, pero no cambies nunca por complacer a los demás. Ser una persona auténtica es no tener necesidad de la aprobación de los demás para sentirte bien con lo que haces. Mi bello amigo, recuerda que un día llegará ese te quiero, por el cual valió la pena soportar tantas decepciones. Ese te quiero que te sacuda bien fuerte, que te saque la tristeza y la amargura, y que arregle ese desastre que llevas dentro de ti. Ese te quiero, llegará, no lo dudes nunca. Al despertarme esta mañana, me preguntaba, ¿qué voy a hacer con mi vida? Y ahí mismo, en mi habitación, encontré la respuesta. El techo me dijo, tú puedes llegar alto. La ventana me dijo,
Observa y disfruta lo maravilloso que hay en el universo. El reloj me dijo: valora, cada segundo de tu vida cuenta. El espejo me dijo: autoexamínate antes de actuar. El calendario me dijo: actualízate, vive el presente. La puerta me dijo: abre la mente y el corazón para luchar por tus metas. El piso me dijo: arrodíllate y nunca te olvides de orar. Aprendí que solo yo y nadie más tengo que cuidar de mí, que solo yo puedo hacerme feliz. Mejor temprano que tarde, pero aprendí. ¿Y sabes qué? Nunca me arrepiento de las veces que sufrí, porque cargo mis cicatrices como si fuesen medallas. Aprendí a caminar con heridas en mi corazón. Aprendí que el amor duele y duele mucho. Abracé a falsas amistades. Ofrecí, te quiero, a quien no lo merecía. Entregué todo a quien no supo valorarme. Dediqué mis versos a quien no sabía leer poesía. Enseñé lo hermoso que era la vida a quien no quería ver. Y me acerqué a personas que eran frías. Te daré un truco para ser feliz en la vida. Ignora a quien te ignora, y antes de que vayas a morir por nadie, primero mira quién es capaz de morir por ti. Si tienes que hacer alguna locura por amor, hazlo, nadie lo entenderá, pero tu corazón lo agradecerá. Sé la persona que quieres atraer, y cambia por adentro, para ver resultados afuera. Lo que guardas, se pudre o se olvida. Lo que entregas, florece. Utiliza tu sonrisa para cambiar este mundo, pero no dejes que este mundo cambie tu sonrisa. Quien te hace daño hoy, es quien mañana te necesita. Y a quien desprecies hoy, mañana puede ser tu tabla de salvación. Hay palabras que abren heridas y otras que abren caminos. Hay problemas que parece que nos desordenan la vida, pero al final le dan el orden adecuado. Recuerda que siempre hay alguien espera por tu luz, para que le ilumine su camino. Alguien que espera por tu amor, para ser feliz. Eres tu mejor ayuda y tu mejor sostén, cree en ti más que en nadie. Cree en ti, aunque nadie más crea. Hasta los deseos más imposibles pueden llegar a hacerse realidad. Solo tienes que poner un poco de esperanza a los sueños, y un poco de fantasía en la realidad. Vive y sé feliz, sin tener que demostrarle nada a nadie. Eres suficiente. Cuando te permites lo que mereces, atraes lo que necesitas. Ayuda a los demás, pero no te hagas pedazos por mantener a los demás completos. Nunca cierres los ojos para el mundo, pues hay alguien que espera el brillo de tu mirada. No te rindas, por favor, no cedas, aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el sol se esconda y se calle el viento. Aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños. Porque la vida es tuya y tuyo también es el deseo. Porque cada día es un comienzo nuevo. Porque esta es la hora y el mejor momento. Comienza otro día, comienza otra oportunidad de ser feliz. Que hoy te vaya bien en tu vida y el éxito te acompañe. La sonrisa es el único virus que no hace daño al alma. Siempre sonríe, a pesar de los daños. Si no puedes parar de pensar en algo, no pares de trabajar para conseguirlo. Fracasar no es caer, fracasar es negarse a levantarse.
La vida, cada día te ofrece una nueva oportunidad de ser feliz, y ese día se llama hoy. Nadie te puede quitar la esperanza de un mañana mejor, nadie. Lucha por tus sueños, por tus ideales. Los caminos, pocas veces están llenos de rosas, la mayoría lo están de espinas. No tenemos que derrumbar nuestros sueños, hay que derrumbar las barreras que nos impiden cumplirlos. El éxito de la vida no está en vencer siempre, sino en no darse por vencido nunca. Siempre ten presente que, aquel que cojea, todavía camina. No entendemos el valor de los momentos, hasta que se han convertido en recuerdos. Por eso, haz lo que quieras hacer, antes que se convierta en lo que te gustaría haber hecho. No hagas de tu vida un borrador, tal vez no tengas tiempo de pasarlo en limpio. Las cosas buenas pasan a quienes las esperan. Las mejores a quienes van por ellas. Envejecemos no cuando se nos arruga la piel, sino cuando se arrugan nuestros sueños y la esperanza. La única vez que se debe mirar hacia atrás en la vida, es para ver lo lejos que hemos llegado. No importa si el día está oscuro dentro o fuera de ti, enciende tu luz. Algunos esperan y desean verte brillar. No te conformes con poco, cuando mereces mucho más. No aceptes menos de lo que vales. No te descuides, piensa que eres el proyecto más importante de tu vida. El entusiasmo y el optimismo son las piernas de la vida. El desaliento y las decepciones las barreras. La envidia y la maldad el aceite resbaladizo en el pavimento. Nuestros sueños son el motor de nuestra vida. El éxito es tener lo que quieres y la felicidad es querer lo que tienes. No te preocupes, en algún momento aparecerá en tu vida alguien que encienda las luces que otros apagaron. Cuando dejas de perseguir las cosas equivocadas, la correcta llega y te atrapa. Lo muy lejano, solo es muy lejano, si no viajamos hasta allá. No odies a las personas que sienten envidia de ti, respeta su envidia, porque ellas piensan que tú eres mejor. Nunca dejes de sonreír, porque hay gente que les duele verte triste, pero hay otros que les dan envidia verte feliz, y matarían por quitarte esa sonrisa de la cara. Sonríe, mi querido amigo, sonríe. Cuando te digan que no puedes, contesta. Siéntate y observa cómo lo hago. No digas nunca, me rechazó, di, perdió la oportunidad. No digas, nunca le gusté, di, no me valoró. No digas nunca, terminó, di, algo nuevo comenzará. Los obstáculos que te pone la vida, solo te hacen más fuerte. Convierte los muros que aparecen en tu vida, en peldaños para subir hacia tus objetivos. Un fracaso o un momento desafortunado, durará solo lo que tardes en olvidarlo, son aves de paso, no le des residencia en tu corazón. Si quieres volar, tienes que renunciar a las cosas que te pesan. Asume los riesgos sin temor, si ganas, serás feliz, si pierdes, habrás aprendido. Valiente no es aquel que enfrenta un problema, valiente es aquel que no se deja vencer por ninguno. Yo, me siento orgulloso de mi corazón. ¿Sabes por qué? Porque se rompe, se recupera y se vuelve a romper, pero, sin perder su capacidad de amar. Levanta tu frente ante los demás,
Solo miran hacia abajo los que temen caer y los que ocultan algo. Si te caes 3 veces, levántate 4. Cuando creas que lo has perdido todo, siempre llegarán personas que te ofrecerán todo lo que creíste perder. Si dejas salir tus miedos de tu vida, tendrás más espacio para vivir tus sueños. Menos miedo y más valor. Menos confianza en ti mismo y más confianza en Dios. ¿Sabes qué es la valentía? La valentía es esa palanca con la que puedes abrir las puertas que otros te cierran. Esperanza es desear que algo suceda. Fe es estar seguros que sucederá. Valentía es lograr que ocurra. Debemos tener esperanza, necesitamos la fe, pero no puede faltarnos la valentía. Seguir adelante no es la única opción, pero es la mejor decisión. El orgullo te podrá hacer sentir fuerte, pero jamás te hará sentir feliz. Cuando sientas ganas de llorar delante de la gente, no lo hagas, porque quien no te conoce, ríe, quien te odia, disfruta, pero quien te ama de verdad, mi bello amigo, sufre, y mucho. Después del llanto, siempre viene la sonrisa, después del desamor, viene el amor, así que, sonríe hasta que el sol aparezca y brille con ganas en tu vida. Quizás la vida me ha golpeado, pero todavía no ha logrado quitarme la sonrisa. Debes de pensar que en algún lugar del mundo, alguien está esperando a que llegues a su vida. Alguien está soñando en una persona como tú. Ten fe en que le encontrarás. Aunque sientas que se te haga tarde en la vida, no te desalientes, el amor siempre llega a tiempo. Tú eres fuerte, más fuerte de lo que te imaginas. Algún día te darás cuenta. Estas 2 grandes verdades, necesitas recordártelas siempre, especialmente cuando te desanimas o desalientas por alguna razón. Puedes más de lo que te imaginas y vales más de lo que piensas. Si fallaste ayer, no importa, hoy tienes la oportunidad de comenzar de nuevo. No culpes a la gente por decepcionarte, mejor cúlpate a ti mismo por esperar demasiado de ellos. Los malos momentos dejan de parecernos tan malos cuando empezamos a reconocer que nos dejaron lecciones muy buenas. Lo bueno de los tiempos difíciles es que siempre ahuyenta a los falsos amigos y nos damos cuenta de quiénes son los verdaderos. A veces, continuar, simplemente continuar, es un logro sobrehumano. A veces, ignoramos nuestra verdadera estatura hasta que nos ponemos de pie. Quien piensa en fracasar, ya fracasó antes de intentar. Quien piensa en ganar, lleva ya un paso adelante. El alma tiene ilusiones, como el pájaro alas. Eso es lo que la sostiene. No dejes nunca que los ruidos de las opiniones de los demás acallen tu propia voz interior. No depende de ti ser rico, pero de ti depende ser feliz. Las mejores cosas de la vida no son las que has comprado ni adquirido. Son los momentos vividos, las emociones sentidas, los recuerdos felices y las lecciones aprendidas. Pero sobre todo, el amor recibido. No pide más, vive más. Sé feliz, no porque todo sea bueno, sino porque puedes ver lo bueno en todo lo que te rodea. No vivas para llenar las expectativas de nadie,
solo las tuyas propias. Con eso ya es más que suficiente. Quien con la mente sueña, su corazón no envejece. No dejes de soñar nunca. Solo imagina lo precioso que podría ser arriesgarse hoy, y que te salga bien. No dejes tu... Una sonrisa nos hace más atractivo que cualquier prenda de vestir. Y, la actitud nos define, nos acerca o nos aleja de los demás. Aprender es siempre un regalo de la vida, incluso cuando el dolor sea el maestro. La carrera de la vida no es una carrera de velocidad, sino de resistencia y depende mucho de nuestra actitud. Las cosas buenas llegan a los que saben esperar, y las mejores, a los que no se rinden, ni dejan de luchar. Si sufres por algo, oblígate a recordar un momento alegre de tu vida. Quedarse en lo conocido por miedo a lo desconocido, es como mantenerse con vida, pero no vivir. Amado será el que ama, besos recogerá quien siembre besos. Sonríe siempre y nunca te rindas, tu sonrisa podrá ser la luz por las que otros se guíen hacia la felicidad. Eres eso que piensas y que deseas con todas tus ganas. Puedes ser luz, alegría y felicidad. Tú decides. La verdadera libertad es liberarse de la opinión de los demás. Entierra tus malos recuerdos y nunca les lleves flores. Nunca te resignes a nada, porque la resignación es un suicidio cotidiano. Haz que el presente sea tu lugar preferido, que el pasado solo sea un recuerdo, y que el futuro no te cause temor. ¿Sabes lo que es un ganador? Un ganador es solo un perdedor que enfrentó la vida y nunca se dio por vencido. Cuando veas que tu miedo más grande es tu mayor maestro, entonces comenzarás a agradecer y a reconocer la lección. La vida es hermosa cuando puedes ser feliz con poco. Cuando sabes soñar, reír, esperar y amar. Cuando reconoces lo bendecido que eres por lo que tienes. Gracias a las tormentas, los árboles echan raíces más profundas. Que ningún obstáculo te detenga, porque solo tú estás al mando de la nave de tu vida. Quiérete y admírate a ti mismo por todo lo que has luchado y superado en silencio y a solas. Te lo mereces. Sigue adelante y lucha por lo que quieres. Ya llegará el día que comprenderás que todo el sacrificio valió la pena. Querido pasado, gracias por lo bueno y lo malo. Te elegí en aquel momento presente, fuiste lo que creí conveniente. Algunas cosas salieron mal, pero a mí no me debo de juzgar. Porque de la ignorancia del pasado, salió la sabiduría del presente. De los errores salieron lecciones. De la adversidad surgió oportunidad. Del dolor entendí lo que es el amor. De lo peor entendí lo que es mejor. Gracias, porque de ti nació mi presente, y, ahora, te suelto para seguir con la mirada de frente. Disfruta de la vida. Diviértete. Sé amable. Ten valor. Ten amigos. Sé honesto. Ríe. Muere con dignidad. Haz tu mejor esfuerzo. Es todo lo que tenemos. Si alguna vez vas a disfrutar de la vida, ahora es el momento. No mañana, ni el próximo año. Ni en alguna vida futura después de haber muerto.
El aquí y ahora debe ser el objeto central de tu felicidad. Hoy, es momento de dejar lo malo atrás. Momento de abrir el corazón. De sanar tu alma. De buscar lo que te traiga calma. Es momento de no pasar la página, sino de cambiar de libro y cuaderno para empezar a leer y escribir algo nuevo. Es momento de amarte más. De ser feliz a pesar de tus cicatrices. Es momento de bailar con la vida. De emprender diferentes rumbos. De mover barreras. De descubrir otros mundos. De saltar todos los muros. Es momento de abrir los ojos. De exhalar el pasado. De respirar el presente. Y de inhalar en futuro. Hoy es momento de expulsar los ayeres, para poder comenzar un mejor mañana. Soy Jorge. Mil gracias por escucharme y por ver. Espero te sea de gran ayuda, amigo mío.